Tidak semua batuk sama. Beberapa batuk dapat disebabkan oleh flu biasa, sedangkan batuk lainnya bisa menjadi pertanda sesuatu atau lebih serius. Jenis-jenis batuk. Barking cough atau batuk menggonggong. Jika batuk Anda terdengar seperti anjing menggonggong, dan jika Anda melihat bahwa dia berjuang keras untuk bernafas, maka itu bisa menjadi tanda Crohn atau radang tenggorokan. Berikan cairan dan periksakan ke dokter. Batuk berdahak. Jika batuk Anda terdengar seperti ada banyak dahak, maka itu bisa disebabkan oleh flu biasa. Jika lebih dari 2 minggu, berikan cairan dan segeralah periksakan ke dokter. Batuk kering atau batuk pada malam hari. Jika anak Anda menderita batuk pada malam hari atau cuaca dingin, atau batuk setiap kali anak Anda melakukan aktivitas fisik, maka itu pertanda asma. Segera periksakan ke dokter. Batuk yang menyakitkan atau miserable. Jika anak Anda menderita batuk kasar, nyeri otot, pilek, dan juga demam tinggi, itu bisa menjadi tanda flu. Pengobatan yang sudah disiapkan, makanan hangat, dan cairan akan membantu. Batuk bunyi atau desah atau wheezing. Jika batuk Anda memiliki suara serak, gugup atau bersiul, dan jika dia juga bernafas dengan cepat, maka itu bisa menjadi tanda bronkiolitis. Segera periksakan ke dokter. Batuk redan atau gubik. Jika anak Anda banyak batuk atau batuk lebih dari 20 kali dalam satu nafas, dan batuk mereka memiliki bunyi redan, segera periksakan ke dokter. Bayi di bawah 6 bulan mungkin perlu dirawat di rumah sakit. Batuk yang terdengar kasar. Jika anak Anda terkena flu selama seminggu, dan batuknya terdengar basah dan berdahak, maka itu menjadi pertanda pneumonia atau infeksi yang menyerang paru-paru. Periksakan ke dokter atau bawa anak Anda ke rumah sakit jika diperlukan.